Aquí vamos a hacer una revisión de la llave y el inmovilizador o el KVM. Vamos a verificar aquí llaves. Esto verifica las llaves, no tiene ningún problema en borrar llaves que ya están programadas. Todo permanecería igual. Ok, vamos a poner la llave que tienen ellos aquí para que el sistema la verifique. Asegurarnos que la ignición está en off. Apagamos. ¿Para qué es eso, bro? Ahí está apagado, para realizar el diagnóstico, que quede constancia de lo que estamos haciendo. Listo, ahí el sistema enciende el vehículo. Le decimos que vamos a probar una sola llave, que es la que tenemos aquí, la del cliente. Y dice que el número de llaves programadas en el vehículo es 0 y que el número de llaves detectadas en el vehículo es 0. Ese es el problema que estamos teniendo con la computadora del KVM. Damos OK. Y dice que hay un desacuerdo entre la llave y el KVM. Dice mismatch between number key found in the vehicle. Y de que las llaves encontradas son 0 en la memoria. Ok, y el reporte final nos dice que la comunicación con el KVM, hay una falla en el keyless o en la llave, no hay comunicación entre la llave y la memoria KVM. Entonces ya probamos la llave y tiene señal, se lee el chip, todo con el lector, pero no hay comunicación porque el KVM dice aquí que está con problemas, no hay comunicación. Ese es el reporte. Ok, y ya ahí sale del sistema. Luego dice coloque una llave para ser verificada una vez más allí en la palanca el botón de cambios, que se encienda. Es de turn on. No encendió. Ok, verificación de la llave, falló. Ok, y la verificación ha sido completada. Número de llaves encontradas en la memoria 0 y número de llaves requeridas por el operador 1 y la verificación falló. Ok, aplicación ha fallado, correcto.